Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He moko kākāriki! He moko kākāriki! Āe rā, e rua ngā moko kākāriki. He karu pūtē ngā karu o te moko kākāriki. He karu pūtē! He karu pūtē. Āe rā, kāore hoki e taea e te moko kākāriki te kemo. Kāore e kemo. Nō reira, kia haukū tonu ai ngā karu, ka mitimitihia e te moko kākāriki ki tana arero roa. He arero roa. Hei mitimiti karu. Wehi nā! Ahakoa kāore e kemo, Ka pai anō a Moko Kākāriki ki te kanikani. Ooh yay! Kua rite mai koutou? Āe! Tū mai tamariki mā! Kia waiata, kia kanikani katoa tātou. Me kanikani! Me waiata! Yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka pekepeke pakupaku e Taika oma tino tere rawa e Are whana whiua to ihu roa e Pai ā! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike! Maranga! He aha tā Moko Kākāriki i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Māna e whakaatu atu he aha tā Moko Kākāriki i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā! He rawe te kanitahi ki ngā moko kākāriki. Āe rā! Pai ā Ngāti Tākaro. Kei te kite noa i heri taonga mai koutou. Me āta titiro tātou. Ooh! Yay! He aha tēnā? Aua! Ka kitea tēnei mea i te papa tākaro. I te papa tākaro? Hmm. He āhua teitei tonu tēnā mea. Kei te kite au he arawhata kei muri. He arawhata! He arawhata! Hei aha rā te arawhata? Hei piki! Hei piki! Ka pai Ngāti Tākaro, ka piki koe i te arawhata. Kia tae koe ki runga, kua aha koe? Aua hoki! Ka reti iho koe i te taha maheni. Yay! He retireti tēnā. He retireti! Yay! Pāia! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He wai poroporo ko taku tae. He whetū wai poroporo. He aha ngā hanga tākaro ka kitea i te papa tākaro? He tārere. He tīemiemi. Engari he aha te tino mea i te rangi nei? He retireti. Ko ētahi retireti ka heke poupou. Ko ētahi ka kōpikopiko. Ko ētahi ka piki, ka heke. He tino ngahau te retireti. Ka kite! Retireti! He r tēnei pū. R! Me ako tātou ki te tuhi i te pū r. Āe! R. Tuhia he rārangi hāngai. E hoki ki runga, ka huri ānau ki waenganui. Me tuhi he rārangi tāhapa ki te matau. Ka pai! Tēnā anō, he rārangi hāngai, ka huri ānau ki waenganui, ka heke tāhapa ki te matau. R. Yay! Pai ā Ngāti Tākaro! Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora, Kōkā! He aha te akoranga i te rangi nei? Retireti. He retireti. Me tuhi e tātou te kupu. R. Kei te pirangi tātou i tētahi r. I. H. Kei te pirangi tātou i tētahi h. Kāo. E. Kei te pīrangi tātou i tētahi e. I. T. Kei te pīrangi tātou i tētahi t. I. E. Kei te pīrangi tātou i tētahi i. I. R. Ō, ka pēhea tētahi atu r? I. E. Ā, ka pēhea tētahi atu e? I. T. Ō, ka pēhea tētahi atu t? I. E. Ka pēhea tētahi atu i? I. Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Retireti! He aha te pū tuatahi o te kupu retireti? Retireti, re. Tino pai! Re. Āta whakahuatia te kupu retireti. Re, ti, re, ti. Ka tika! Me kimi tātou i ngā pū mō aua oro. Re, re, e, ti, T, I, R, R, E, T, T, I. I tuhi koutou i te kupu retireti? Re, ti, re, ti. Retireti! Wehi nā! Ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mā te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou, te tuhi te kupu te rā. Ka kitea tēnei i te papa tākaro. Ka piki koe i te arawhata, Ka reti ki raro. Re, ti, re, ti. He reti reti. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. He mea tautoko nā te māngai.